بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера 331-гӀа суннат хир ду вай. سنة عمرة رمضان. Мархий баттахь Ӏумрат дар дуй. И дуьйцур ду-кх вайна хӀара жайна яздина волчу шайха, Ар-РагӀиб ас-Сиржанис. ДӀадолочу хенахь боху кхо: «عظيمة هي العمرة», боху. И Ӏумрат дар гӀуно боккха болх бу иза, гӀуно доккха Ӏибадат ду иза. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала гӀуно доккха ниӀмат дина хьуна цунах боху бусулба стагана. И дарцийний цо шена тӀера дӀадахана хилла долуш долу дуккха а къинош тӀера дӀадогӀур долуш. Абу ХӀурайрас дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما». Ӏумрат, цхьана Ӏумратна юха ахь цул тӀаьхьа деш долу Ӏумрат дуй, эцунна юккъахь йолчу хенан юккъахь хьоьгара дийлина долуш долу къиношна каффарат ду боху и ши Ӏумрат. «والحج المبرور». Къобал долуш долу хьаьж дуй, дан ма-деззара ахь дадина, Дала хьоьгара къобал дина долуш долу хьаьж, «ليس له جزاء إلا الجنة», аьлла. Эцун бекхам ма бац хьуна ялсамане йоцуриг аьлла. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и хьаьж къобал динчунна ялсаманенца бекхам бийр болуш еза Ӏамал ю иза. АллахӀ Дала царах дойла вай. И хилла ца Ӏаш, «إنما هي دورة مكثفة», боху, «من الطاعات». И Ӏумрат, и декъа Ӏумрат хилла ца Ӏаш, цуьнцийний, хӀинца хьо дийцарций, цхьалла комплекс ю хьуна боху цо иза. Кхидолу Ӏибадаташ шена юккъе дохуш. ТӀаккха хӀун ду хӀинца билгал доккхо? И Ӏумрат де деношкахь хьо цига ваханчу хенахь, бусулба стага дуккха тӀаваф до боху. Оцу хьайн Ӏумратан тӀаваф доцург, хьажий цӀенна гондахьа деш долу тӀаваф доцург, вуьшта хьайн йолана тӀаваф дойла ма яхьа цигахь шорта. «وقراءة القرآن», Къуръан доьшу ахь цигахь. «والذكر», Дела хьехаво ахь цигахь. «والدعاء», доӀа до ахь цигахь. «والقيام وصلاة الجنازة». Оцу хьарам чохь ламазаш дар доцург, докъа ламазаш тӀехь деш, я ял яккхийла хуьлу хьан цунна. Вайн хьадисехь дуьйцуш хезна-кх вайна, докъа ламаз дарна, хьуна дуьхьал Дала субхьанаху ва таӀала луш йолу ял ю. Цхьа къират барамехь, оцу Мединатехь болуш болу Ухьуд-лам буй, нана боккху Ухьуд-лам. И представь, хьайн и дерриге дешех и хилча, и деши лам хьан оьцучул а, и докъа ламаз дича хьайна цунна дуьхьал луш йолу, и Ухьуд-лам барамехь Дала лур йолуш йолу ял юй. И ял гӀоле хир яра хьуна цул а. И Ухьуд-лам барамехь ял луш ю хьуна ахь цхьа докъа ламаз дича. А вай хийла стаг дӀавуьллуш даханчу хенахь, и докъа ламаз, дакъа ара а даьккхина, охьа а диллина, докъа ламазан нах дӀахуьттучу хенахь, вайна ваьш гуш ма дай, хийла нацкъара дӀа а хӀуьттий, я тӀехьоьжуш лаьтташ, я кӀетӀахь лаьтташ, иза докъа ламазан дӀахӀитта сутара ца хуьлу-кх вай. ТӀехйолуьйтушерг и ял ю. Хьан волу цхьа биткоин ло хьуна, и дича дуьхьал аьлча, дегге хьудар дара вай циге. Биткоин мах хьалабаьлла хӀинца. Докъа ламазан мел ял нахана гергахь. Дала кхетам нисбойла вай. «فهذه أجور هائلة», боху муаллифо. И ахь беш болу, цигахь и беш болу оцу белхашна дуьхьал яккхий хилла ца Ӏаш, هائلة боху Ӏарбий маттахь, громадный, огромный, гӀуно яккхий, космический параметрашкахь боху санна, гӀуно инзаре йоккха ял ю хьуна боху оцу Ӏибадатехь, цигахь и деш долу и разный Ӏибадаташ ахь дарцийний, ахь йоккхуш йолу ял. «فضلا», боху, «عن أجر العمرة نفسها». Оцу дуьххьара вай хьахийна долу хьадисехь, и Ӏумрат дар цуьнан дуьхьал луш йолу ял хьуна хилар доцург, важа диснарг ша дерриге тӀедаккха йиш йолуш ву хьо цигахь баха. Дала вайна лойла иза. Цундела кхетаме а волуш, шен хьекъалехь а волуш, والقادر, ницкъ кхочуш, могушаллицийний, киснахь ахча хиларцийний, ينبغي боху أن يحرص على هذه المتعة. И санна самукъане долуш долу мутӀа боху, цхьа ирс оьцуш долу самукъане, ахьа, оьрсаша ма-аллара, наслаждаться деш долу хӀуманах олуш ду и мутӀа дуй иза. И санна йолу и мутӀа хьекъале а волуш, ницкъ кхочуш волчу стага и санна марзо шена тӀехйолуьйтур яц хьуна боху. Шен ницкъ ма-кхоччу, хӀора рузу цига ваха шен ницкъ ма-кхаьчча, и дан гӀоьртур ву и боху. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу суннатан неӀ гӀуно чӀогӀа йоккха дӀайиллина хьуна вайн боху. وهي أداء هذه العمرة في رمضان. И суннат, и Ӏумрат дар сунната мархий баттахь дар вайна билгал а деш, оцуьнан неӀарш кхин а яккхий хьайиллина хьуна цо боху. فيضاف, боху цо, إلى أجور العمرة العادية أجر الصيام. И Ӏумрат дар яьлла хьуна йоцург марха кхобу ахь цигахь. Езачу меттехь, езачу хенан чохь деш долу Ӏибадат кхин йолехь сов долуш ма дай. Мархий бутт дозалла кхузахь ду вайна, вай цӀахь долушехь а. Амма и марха кхабар, оцу мархийций йолу кхин йолу Ӏамалш оцу езачу меттехь яра, цуьнан ял кхин хьалайолу. والتراويح, терахь ламазаш до ахь цигахь боху, оцу маьждигехь. والدعاء عند الإفطار, оцу хьарамехь марха достучу хенахь, марха достучу хенахь доӀа до ахь цигахь. فضلا боху, عن مضاعفة أجور كل هذه الأعمال لكونها في رمضان. Эцу езачу метташкахь и еза ял йоккху ахь, кхин мархий баттахь хилар дозалла шена экхетий, тӀаккха хьо вообще миллиардер воккху цо дуьхьал оцу йоьлла яккхарехь. Цундела, فهذا боху, يجعل ثواب العمرة في رمضان أكثر من كل حساب أو توقع. И мархий баттахь ахь деш долу оцу Ӏумратан дуьхьала хьуна хир йолуш йолу ял юй, хьуна и дагара далур доцуш, мел йоккха бухгалтери ахь лаьцчий, хьоьга цуьнан хьесап далур доцучу кепара инзаре йоккха ял ю хьуна ахь цунах йоккхучуьнга боху. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, куц хӀоттийра хьуна цуьнан боху, بأعجب وصف ذكر في حق عبادة. ГӀуно чӀогӀа тамашийна куц делира цо. فقد روى مسلم боху عن ابن عباس, Ибн Ӏаббасехь лаьцна дийцина, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано элира боху, ансарех йолуш йолу цхьана зудчуьнга, Умм Синан бохуш яра иза. ما منعك, аьлла цо, أن تكوني حججت معنا. Хьо тхоьций я кӀелйитинарг хӀун дара те аьлла, хьаьжцӀа. قالت, тӀаккха зудчо элира боху: ناضحان كانا لأبي فلان. ТӀаккха шен хӀусамнена, шен хӀусамден долахь хилла йолуш йолу и цхьа ши эмкал яра аьлла цо. И ши эмкал бахьана долуш йисира ша. حج هو وابنه على أحدهما. И шен цӀийнан да, шен кӀант а цхьанна тӀехь вахара, وكان الآخر يسقي عليه غلامنا. А шолгӀа эмкала, иза, и эмкалаш, и надихь бохуш йолу эмкалаш цара стенна лелош хилла, и хеннаш дуй, хурман хеннаш дуй. Оцарна хи дуттуш лелош, тӀехь хи кхоьхьуш лелош хилла цара иза. ТӀаккха шайн и белхалочо, и хьадалча волуш волу кӀанта, оцо, цу тӀехь, шолгӀачунна тӀехь и хи кхоьхьуш лелош яра иза, цуьнан йисира ша аьлла-кх цо. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: فعمرة في رمضان تقضي حجة أو حجة معي. Мархий баттахь оцу хьаьжцӀа а вахана деш долу Ӏумрат дуй, и Ӏумрата хьаьж барамехь ду хьуна, أو حجة معي, я шеций деш долу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх и, шеций хьаьж дар санна ял ю аьлла цо, мархий баттахь Ӏумрат дар. ХӀинца тахана и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха а ваьккхина, вай цуьнан тӀаьхьа а хӀиттина, хьаьж вай дича муха хир дара? И санна дозалла ду мархий баттахь Ӏумрат дар. Цундела оцу мархий баттахь деш долу Ӏумрата لا يعدل أجر الحج فقط боху цо. Деккъа оцу хьаьж дар дуьхьал ял хила ца Ӏаш, Пайхамарций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьж дар ял ю хьуна цуьнан. وهذا ثواب لا نعلم أنه وصف مع عبادة أخرى. Оцу кепара Элчано шена сипат делла кхин цхьа а Ӏибадат ца хаьа вайна боху. Ай, кхин цхьа а кепара Ӏибадат хьахийна а дац, Элчанций ахь хӀара динарш санна ду хьуна, аьлла, шен дозалла билгалдоккхуш. فلا نحرم أنفسنا من هذا الخير боху. Цундела вай таро йолуш, вай аьтто болуш, и санна долу диканах вай ваьш юхадетта ца деза вай, ولنسعى إلى ترتيب هذه العمرة لو كانت عندنا القدرة على ذلك. Вай ницкъ кхочуш вай хилахь, хенций, могушаллиций, некъаций, таронций, тӀаккха оцу балхана кечам беш, и ял яккха хьовса деза вай. Ибнул Ӏараби бохучо аьлла, АллахӀ Делера гӀуно доккха ниӀмат ду иза. И хьаьж бараме, и Ӏумрат хьаладалар бахьана, оцу мархий баттаций цхьаьнакхетар бахьана ду аьлла цо. Ибнул Джавзийчо ма-аллара: ثواب العمل يزيد بزيادة شرف الوقت. Еш йолу Ӏамал юй, муьлхха Ӏамал, оцуьнан ял сов йолуш ю хьуна боху. Хенан дозалла дуй, цуьнга хьаьжжина. كما يزيد بحضور القلب. Ахь еш йолу Ӏамал Далла гергахь мелехь сов яла йиш йолуш ю хьуна, хьан дог-ойланций хьо цуьнан чӀогӀа тӀевирзина хиларе терра, وخلوص القصد. И Делан дуьхьа цӀена цӀаналла юй, Делан дуьхьа йолуш йолу цӀаналла хьан даг чохь чӀогӀа мел хуьлий, ахь еш йолу Ӏамал луш дерг сагӀа бен дацахь, иза АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала йолехь деба дан герга ду хьуна. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала. Оцу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.